Bobo Jesti akukupatsa rupoto zona kungosiya kubwera ndi Chibale kunoko ukusowa tupezeka ine mboni nda ndi Chibale pari baby ajestiru ndiponda vananso ndipondepo kusabwera kuchalo amangukhalapise chabe. Okay ndakuva to sweetheart ndimo mwakuzina muzoti Chibale ndimponda pana leso nditanipo ndipondepo ndaonaso kwangati pa Chibale basi koma madzina akelo mwadzina langa wana badaino oh shit ajesti ndaiwala tifoni maiwala kuti foni ija ndizomwe ndikukambazo tikomali pa display pacha okay ndene rujesti ndikubwera ndikaitene kuhamere ndikupeza okay koma fulumile changu koma chabwino ndakuvani makosana ndichita changu koma jesti uzimuchezesa mkazi wewe okay ndizimuchezetsa sodandaula tikulola pangezo mwezo rasamadandaule hane wangayo okay sindidandaula sweetheart osaopa okay hane ndakuva umamvetsetsa kwambiri ndichifukwa chomwe ndimakukondera apati ndakuva sweetheart undipeza koma hane ajesti mwabusa wangochoka Chibale kodi Chibale ndi m'bale wako eti si m'bale wanga timavana kwambiri basi okay kudziwa chine bati koma ndiye munavana koma se jesti bwanji mafinya bakadzati palineyo chimadziwa linkazi wanza kondwa kwa yemwe mkazi mama amene ndiye ndopweteketsa kwambiri koma nanunso kazi wanza kondwa kwa yemwe aka ayi kwaseka ndikuti chimandifida koma zakudati namulula chifukwa cha iweyo tuka timadziwa zoti unamulula chifukwa cha ineyo timadziwa zimene ndeno bwanji utagadziwa omwe ndimakukondera nzako ndinamuvomera kungokana kukhumudwitsa chabe basi umakana kundikhumudwitsa ndipake unamulula yeye ine tunthawi ndakhala ndikuyembekezerayo ndoti ndisakodya mangati kuntifuna ndiweyo nde ndinangovomera ne mukutani mukusadziwa koma ndimakonda iweyo umakonda ine ndi makukonda iweyo ndipo chikondi changa ndi ndichenicheni pa iweyo mtima wanga wonse munasukupera bwana ndikukitse zone wewe ukitalikira kiti ukudziwa amene azako akuisowera koma mbe ndimakukonda kwambiri ndine nkazi otani ndangofika positizika nacho chikondi changa payo tabwera na jesti kiti yokhayo masa ndingofuna kupeza ndimakukondadi kuma kubwanji kwenikweni no eya ndiotelo waliwalisa zoti ndi ndikazi nanga ndakuzo ndimangufira tisitirane sokufewa vuto ndi Chibale kapena sangaka wakumwana koma pano nakwatira sangosewenda naye bwana ndikamusechi fanya ndinakwatira eya mutuluke kaya aya koma iwe pano paunakwatira chinsa kwachibekeza kuchibwezi suchitsilo imeneyo kuzokamba cho ndizo ndojitsilo ndichoncho kumene kwa ineyo kwa iweyo chani ndichikondi kwa iyeyo abwera hani ndikubwera ndizakuhaja hani hage be ndakusowa tayo mwe inenso ajesti yapezeka tifonichi omayipeza ari ndaipeza koma ndali pakhonde ndungwamelsona ndibele pati ambava zinatha se nangonaso osamaopa yayi apa ndindakhulupeza kuti kumalawi kulibe mbava pati awakhulupeza kuti kumalawi kulibe mbava eti ajesti apa ndi pamene adziwa zoti malawi ndi dziko la mtendere pati koma manchezesa mkazi atipamuchezetsa sweetheart akamba zona koma jesti mandichezetsa hani koma jesti ndwanthabwala kwambiri pati timangoseka audzanithabwala basi ukusiya kudya ndinazoti apa ndi jesti akuseketsa hani timangoseka aditu ndewafiratu sweetheart